husband is not happy with me. So he started.
Tionga kia kongo o mapo ya sakala. Ya o kemi ngei na ngole ko kiki nga kwatula la mo ki nga ya lofa. Ati ko le tionga kia kongo ya ko kumi no le lo pusa. O ila nga lo ko le ka mavai. Ya telengo kemi ngei. Le kwatula mo ki nga ya lofa. Ko le tionga kia kongo ya ka kumi no le lo pusa la ngole wa. Wa naka kemi sa tionga kia kongo.
Wala mafkanga mani. Kionga kia Kongo. Ya abak mulmulia kule olo sai kai pasa. Wa kulanga lo sa saminga la sa. Ata kisena yai. Ya lupa ya mulia le. Sewaki. Kionga kia Kongo.
aku mo oi.